अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, तो स्क्रीन टीवी में आप सब दोस्तों को खुशामदीद कहते हैं। तो दोस्तों, अगर आप चैनल पर न्यू हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके और साथ में दिए गए घंटी के निशान को दबा दीजिएगा और वीडियो को जल्दी से लाइक कर दीजिएगा और आखिर पर एक अच्छा सा कमेंट ज़रूर कीजिएगा। Hasan merhaba. Biz de seni arıyorduk. Bir dakikan varsa sana birkaç sorumuz var. Olur, buyur. En iyi yaptığın yemek nedir? Her yumurta. Bugüne kadar yaşadığın en heyecanlı an. Baba olduğumu öğrendiğim an. Eğer bir sporda dünyanın en iyisi olsaydın bu hangi spor olurdu? Rally ya da motosiklet. Süper. İzlediğin en iyi film hangisi? Çok zor, bilmiyorum. Belki Godfather serisi. Süper. Peki bu filmde bir karakteri canlandırabilseydin kimi canlandırmak isterdin? Brandon rolünü. En sevdiğin mobil uygulama. Haritalar uygulaması. Peki o zaman en iyi okuduğun tekerlemeyi duyabilir miyiz? Al şu takatukaları takatukacıya götür. Takatukacı takatukaları takatukalamazsa takatukacıdan takatukaları takatukalatmadan al da gel. Gitar mı piyano mu? Gitar. Bir gün mutlaka gitmeliyim dediğin ülke hangisi? Kamboçya. Onsuz asla dışarı çıkmam dediğin aksesuar. Cüzdan. Peki en son okuduğun kitap neydi? Fi. Yabancı dizi mi yerli dizi mi? Yabancı dizi. Bu meslekte aldığın en önemli tavsiye. Kendini bozma. Teşekkür ederiz.